Hola mis amores, yo soy Dark Queen, bienvenidos a mi canal. Me da mucho gusto verlos por acá otra vez, ¿verdad? Así que hoy les traigo un nuevo video, espero les guste mucho, así que espero lo disfruten también. Así que empecemos. No, no ha caído. Bueno, en mi celular no parece que ha caído gente. Botea ahí el árbol ese. Corre. Ya voy, Es una caja. Botealo. ya voy. No, la caja se abre a cierto tiempo. Ahí está. Es esta, ¿no? Sí. No hay nada. Mira, ve. Me está matando. Quítalo. Me voy a esconder aquí en una casa. Mira, lutea la caja. Digo que se abre a cierto tiempo. Ay, ya se va a abrir. Luteala. Escóndete porque ahí viene. Sí, luteala, ¿eh? Ya se abrió. Uy. Wow. Está pegándole a la pared. ¿Es algo chido o no? Atrás de ti, ahorita. Acércate aquí. No, acá, atrás de ti. No tengo Aquí hay más balas. ni balas y yo estoy. Acá está. Ve a la caja. Agarré los huevos. Ya. Voy a matar y ya se fue hasta allá. El payaso man. Oye, este payaso tenía una K. ¿Una car? Sí. ¿La agarraste? Sí, ¿de quién es? No. No lo ocupo. O balas del 5. Vale del 5. Vámonos. Vámonos, pues. Vámonos ahí en el este. Yo lo mato, yo lo mato. Vete si quieres lootear la caja mientras yo voy allá. Control. Your light is gone, and lonely darkness fill my soul. I wish that you could save me from my isolation. It's way too complicated. Stop this conversation. Stop this conversation. We got no relation. ¿Cuál? No, ya tenía. Ahí viene un carro, viene un carro. ¿Sí lo noqueaste? Sí. No manches. ¿Tiene Franco?
Y no morí. Ay, mira por otro. ¿Vienes en un carro? No, digo, y no morí. No, digo, soy un carro. Voy a tirar bengala. Villa, aquí hay uno, no. Aquí hay dos. Ven. Mátala. ¿Besos? Sí, son esos. ¿Qué tal de bengala? ¿Dónde está? ¿Dónde son? Ahí está en el árbol y otro está en la caja. ¿Dónde estoy yo? ¿Dónde estoy yo? Ya voy a ver. ¿Dónde estás tú? No manches, no manches. Ya voy, ya voy, ya voy. ¿Eran esos nada más? Sí, pero ya los maté, maté a los dos. Ah, por adentro. Aquí hay balas del 5, no sé si las quiera. ¿Eran todos entonces? Sí. Y el otro estaba aquí. Mira por 6. No, tengo por 8. Vente. Voy. Mira, cayeron dos, no estoy viendo porque... ¿Ya revisaste la caja? Digo, ya revisaste la caja. Vente, lo Ten- tengo, yo tengo. Espérate. Voy. Ten cuidado, acá están tirando de largo. ¿Lo viste? Sí. Está tirado en el piso. Es por donde estás tú, ¿verdad? No. ¿Ya looteaste tu caja? ¿De qué lado? Ok, ya. Ah, ahí va. ¿Ese con qué? Yo lo noqueé. Bueno, ese que mataste. No te juntes conmigo, pues si me pego uno. ¿Ya looteaste tu caja? No, brutal, me estoy quedando. Vamos, yo voy a lootear. Ay, no. Uy, hay uno ahí arriba también. Lo viste ahí viene. Está otro. ¿Por dónde? Ahí mismo me maté el hombre. Espérame, me voy a curar. Mata al que está al lado de mí. Espérame, ¿dónde está? Y el otro no sé dónde está. Están hasta allá, pero ya me queda uno. ¿Ya lo tienes al drop? Ya lo looteé. Tenía una Franco. ¿Tú tienes Franco de esta? Car. Agarraste la AW. Sí, la AW. Vente. Espérame. Que sí, de aquí se lleva balazo. Ay, ya lo vi. ¿Dónde está el carro?
Espérame, aquí había otro, pero ahorita lo voy a noquear. La tiraron de árbol. No, digo, atrás de nuestra espalda había otro. No murió. ¿Cuál? ¿De nuestra El del espalda? carro ya, el del carro ya. No, pero atrás de nuestra espalda te digo que había otro. Aunque vamos por acá, por la zona. Porque ya va a correr. Ya viste, te dije, hay otro. Por eso, porque ya la zona para correr. Matando mi casco. El del carro ya lo mataste. ¿Tú no quieres el del carro? No, el del carro yo no lo noqueé. Ya vi, ya lo vi. Ah, sí. Estaba ahí donde está el carro. Ahí viene otro, agarró nuestro carro. Ten cuidado, no sabes Sí, no. que no se vaya. ¿No viste dónde se paró? No, esto ya. Lo dio para allá. Ponte. Ese es el que te digo que nos estaba disparando. Hola amigos, esto llegó a su fin, así que espero les haya gustado mucho este video. Suscríbanse y denle like. No se les olvide dejar su comentario porque yo los leo siempre. Yo digo, a ver, ¿qué hacen mis amores hoy? Y leo sus comentarios, así que no se les olvide dejar su comentario y su like. Suscríbanse, por favor, para que puedan estar atentos cuando yo suba un video. Así que mis amores, los amo, los quiero.